بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ижарахъе, ай арендаяхъе жо кьеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб ижара абураб рагӀиялъул магӀна гӀараб мацӀалда ужра мухьалда цӀар бугин абун, шаргӀалда гьеб бугин абун, цо пайдаялда цогидав бетӀергьанлъун вахъинави, дос гъолъухъ данде жоги хисун кьун, нехее хадур рехсезе ругел шартӀаздалъун. Арендаяхъе жо кьезе бегьулин абун нехеца цӀалана кьолев чияс абулеб рагӀиялдалъун: дица духъе ижарахъе кьуна гьаб, яги дица мун гьалъул пайдаялда соналъ бетӀергьанлъун вахъине гьавуна, ладинаб жо дуца кьеялдалъун. Гьединго арендаяхъе босулев чиясул рахъалъан къабул гьабиялдалъунги арендахъе жо кьезе бегьулин абун, дица арендахъе гьеб кьейи тӀалаб гьабуна, яги дица арендахъе босана, яги дица къабул гьабуна абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб ижарахъе, арендаяхъе жо кьейи бегьулин абун, мухь дос кьеялдалъун, ай босулев чияс гьеб мухьги жиб букӀине бегьулеб багьалъун, ай бацӀцӀадаб, жиндалъун пайда босулеб, жиб кьезе хӀал кӀолеб, гьединаб мухьги кьун арендахъе жо кьейи бегьулин абун, гьеб мухьги жиб лъалебги букӀине кколин абун, арендахъе кьолев чиясдаги, гьединго босулев чиясдаги, къадаралъул рахъалъанги, гьединго тайпаялъул рахъалъанги, гьединго сифаталъул рахъалъанги мухь лъазе кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб арендаяхъе жо кьейи бегьулин абун, пайда жиндихъ бугеб жоялъулъ, жиндие къимат бугеб лъалеб черхалъул рахъалъанги, гьединго къадаралъул рахъалъанги, гьединго сифаталъул рахъалъанги, гьединго гьеб пайда жиб арендахъе босулев чиясе кколебги букӀине кколин абун, гьеб пайдаги жиб букӀине кколин абун, жинца гъоб арендахъе кьураб черх бугеб жо тӀагӀин хой жанибе кколареб. Ай, пайда босиялдалъун арендахъе босарав чияс арендахъе кьураб гӀайн черх тӀагӀунеб бугонани, холеб бугонани, намеренно гьединан ижарахъе жо кьолаго гьединан букӀине бегьуларин абун, пайда босиялдалъун пайдаялъ жинца доб ижарахъе кьураб гӀайн черх хвезаби, ижарахъе кьолеб мехалъго гьениб жаниб гьеб бачараблъун букӀине бегьуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وخرج بمتقومة ما ليس لها قيمة». Къимат жиндие бугеб абураб жоялдаса гъоркьа бахъанила. Нехеца цебесеб дарсил ахиралда цӀалана гъо пайда жиб букӀине кколин абун, жиндир къимат бугеб. Гьанже къимат жиндие бугеб пайда абураб жоялдаса гъоркь бахъанила гьеб жо, жиндие къимат гьечӀеб, гьеб жо арендахъе кьезе бегьуларила. فلا يصح اكتراء بياع للتلفظ بمحض كلمة أو كلمات يسيرة على الأوجه. Цингийила бегьуларила вичарухъан ижарахъе ккозе, арендахъе ккозе, гъо вичарухъанас рагӀи абизе букӀине, гӀицӀго рагӀиялъе гӀоло вичарухъан арендахъе ккозе бегьуларила. Цо рагӀи жинца абизахъе гӀоло, яги дагьал рагӀаби жинца абизахъе гӀоло вичарухъан арендахъе ккозе бегьуларила, бергьинабураб рагӀиялда рекъон. Щегорехи, цо кӀиго рагӀи абунинги дохъе къимат букӀунаребхидал, эхи гӀоло цо яги дагьал рагӀаби абизахъе гӀоло вичарухъан арендахъе ккозе бегьуларила. ولو إيجابا وقبولا وإن روجت السلعة إذ لا قيمة لها. Гъоб дагьал рагӀаби жал ругонаннигицин яги цо рагӀи жиб бугонаннигицин ижаб къабуллъун, ай дица босана, дица бичана абураб рагӀи бугонаннигицин, гъол дагьаб рагӀаби яги цо рагӀи, гьеб мехалъгицин бегьуларила дов вичарухъан арендаяхъе ккозе, гъол рагӀаби жинца абизехъе гӀоло, дагьал рагӀаби яги цо рагӀи жинца абизехъе гӀоло. Гъоб рагӀаби гъос абиялдалъун гъоб бичулеб къагӀи цебе тӀезе гьабунаннигицин гъос абурал рагӀабаздалъун, гьединал дагьал рагӀаби яги цо рагӀи абизехъе гӀоло арендахъе вичарухъан ккозе бегьуларила. Щегорехи гъос гъол абулел дагьал рагӀаби яги цо рагӀияхъе къимат букӀунгутӀиялъе гӀоло, къимат бугеб жо букӀине кколила. ومن ثم اختص هذا بمبيع مستقر القيمة في البلد كالخبز. Эхие гӀолойила, ай цо рагӀи яги дагьал рагӀаби абизехъе гӀоло, вичарухъан арендахъе ккозе бегьунгутӀиялъе гӀоло гьаб бегьунгутӀи хаслъанила арендахъе чи ккозе, гъодинал рагӀаби абизе яги цо рагӀи абизе, шагьаралда къимат цо куцалда чӀун бугеб тавар бичизе. Цо куцалда чӀун бугеб жиндир къимат гьединаб тавар бичизе шагьаралда жаниб чедалда рехьо, мисалалъе босун. Чед букӀуна жиндир багьа хисулареб. Гьединаб жиндир шагьаралда къимат цо куцалда чӀун букӀунеб тавар вичарухъан гъодинал рагӀаби абизе ижарахъе ккозе бегьунгутӀи хаслъанила гьелда. بخلاف نحو عبد وثوب مما يختلف ثمنه باختلاف متعاطيه فيختص بيعه من البياع بمزيد نفع. Амма лагъасда рехьаравги, ретӀелалда рехьарабги бичизе вичарухъан ижарахъе ккоялъул гӀаксалдейила, жиндир багьа батӀа-батӀаяб букӀунеб жоялдасан, батӀа-батӀайса хисулеб жоялдасан, гьединан лагъасда рехьарав вичизеги, ретӀелалда рехьараб бичизеги ижарахъе чи ккоялъул гӀаксалдейила, гьединан чи ккозе бегьулела, жиндир багьа хисардилуй букӀунеб жо бичизе ккозе бегьулела вичарухъан. Гъоб багьаги жиб хисулеб, бичун босулев чи батӀа-батӀаяв вукӀиналдалъун, бичун босулел чагӀи батӀа-батӀаял рукӀиналдалъун, жиндир багьа батӀа-батӀаяб букӀунеб жоялдасан, ретӀелалда рехьараб, лагъасда рехьараб вичизе чи арендаяхъе ккоялъул гӀаксалдейила гьеб бегьулела. Цингийила гъодинан жиндир багьа батӀа-батӀаяб жо бичи, бичун босулев чи батӀа-батӀаяв рукӀиналдалъун гьеб бичи жиб хаслъанила гъов вичарухъанасда цӀикӀкӀараб пайда букӀиналдалъун. ЦӀикӀкӀараб пайда букӀунила вичарухъанасда бараб жиндир батӀа-батӀаяб багьа букӀунеб жо бичи, гьеб хаслъанила гъодинан вичарухъанасда цӀикӀкӀараб пайда букӀиналдалъун. ЦӀикӀкӀараб пайда букӀунила вичаризе лъалев чиясул гъодинан жиндир багьа батӀа-батӀайса букӀунеб жоялъулъ. فيصح استئجاره عليه, цингийила гъов вичарухъан гъодинал рагӀаби абизе, доб батӀа-батӀаяб багьа жиндир букӀунеб жо бичизе гьединан чи арендахъе ккозе бегьулела. وحيث لم يصح فإن تعب بكثرة تردد أو كلام فله أجرة المثل وإلا فلا. Нехеца абунаха, бегьуларин абун арендахъе вичарухъан ккозе цо яги дагьал рагӀаби абизехъе гӀоло, жиндир къимат цо куцалда чӀун букӀунеб тавар бичизе гъодинал рагӀаби абизехъе гӀоло арендахъе чи ккозе бегьуларин абун. Гьанже гъодинан бегьичӀониги дос ккунанани, цинги дов вичарухъан арендахъе жив ккурав, гъов свакананани, жив гьанив дова сордизе ккун гӀемер, яги жинца гӀемер калам абизе ккун, цинги гьесие бугела, ай гъов арендахъе ккурав вичарухъанасе букӀунела росулъ гӀадат бихьараб мухьалда рехьараб. Арендалъе кколаго гьосие бихьизабураб мухь букӀунарила, росулъ гӀадат бихьараб мухьалда релълъараб букӀунила гъосие. Гъодинан сваканани гъов, жинца бича-хиси гьабулаго арендалъе ккурав виччанухъан, гӀемер сорсодизе ккун яги калам гӀемер гьабизе ккун, гьеб мехалъ гъосие росулъ гӀадат бихьараб мухьалда релълъараб букӀунила. Амма гъов сорсодизе гӀемер ккечӀонани яги гӀемер калам абизе ккечӀонани, гъосие щибниги мухь букӀунарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, арендалъе ккозе гъов вичарухъан бегьичӀониги ккураб мехалъ, гъов вичарухъан жив гӀемер сорсодизеги ккечӀонани, гӀемер калам абизеги ккечӀонани, гъосие щибниги мухь букӀунарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وأفتى شيخنا المحقق ابن زياد بحرمة أخذ القاضي الأجرة على مجرد تلقين الإيجاب إذ لا كلفة في ذلك. Нехер шайих мугӀалим, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зияд жинде абулев, гьес хӀукму кьунила, хӀарамаб бугин абун къадиясе, дибирасе жинца мухь босизе, гӀицӀго жинца малъанин абун ижаб гьабизе. Ай, мисалалъе босун, ясалъул эменги, гъов бахӀаравги жив вачӀараб мехалъ, гъоб магьари лъезе, малъула дибирас гъов ясалъул инсуде: «Дица дир яс дуе росасе кьуна, Аллагьасул каламалда нахъвилълъун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда нахъвилълъун, дир гьай пуланай яс дица дуе росасе кьуна», – абун, гьединан дибирас малъула. Гьединго гъов бахӀарасдеги къабул гьабизеги малъула. Гъодинан гӀицӀго малъанин абун, росасе кьуна дица дир яс дуейин абун пуланай, гьединаб рай малъанин абун гӀицӀго, гьелъухъ дибирасе мухь босизе хӀарамаб бугин абун хӀукму кьунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица. Щегорелъи, гъов дибирасе щибниги захӀмалъи букӀунарила гъов ясалъул инсуде малъиялдалъун гъоб ижаб абизе, ай гъов дица дир пуланай яс дуе росасе кьунин абизе, гъосие щибниги долъулъ захӀмалъи букӀунарила дибирасе, жинца гъоб малъиялдалъун. Эхиялъул гъосие хӀарамаб бугила дибирасе, жинца гӀицӀго доб малъиялдалъун ужра мухь босизе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ гьединал хӀарамал жалазаса рикӀкӀалъизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.